tim 7 lub 11 hlis xyoo 2022. Nyob zoo tsoom me phooj ywg, yuav tuaj nrog nej sib cav pem ua si nawb mog. Tau ntev xyoo, puv txwm li 20 lub xyoo dhau los, tsis tau sib ntsib, tsis tau sib pom, tsis tau noj ua ke, zaum ua ke, sib nco tshaj plaws. Tiam sis xyoo no, lub hli no, hnub tim 15, nws yuav tuaj xyuas wb no, nws yuav kom sau ib tsab ntawv tuaj rau wb kom nws yuav txog rau hnub tim 15 ces wb npaj ib pluag zaub mov. Xws li no, txhua yam txhua tsav zaub mov nyob rau ntiaj teb no, peb noj txhij noj txhua lawm, tiam sis ua ib sim phooj ywg wb thiab nkawd sib ncaim tau ntev xyoo lawm, nws yuav kom kuv, koj npaj ib co pleb ntsaum coj los ua cov mov, ho kuv mus npaj ib co taub hau noog coj los ua ib co zaub tos txais nws rau hnub tim 15 lub 12 hlis yuav los no. Wb yuav ua li cas? Yog tuaj saib wb ces tsis paub cas ces mus pem, koj kuj ib chim koj kuj mus pem roob seb mus tua puas laib noog coj los kuv mam li muab cov taub hau coj los hau tos lawv tuaj ces noj xwb mas. Ua li yog, yog li ntawd, yog hais tias peb ua ib sim phooj ywg sib hlub tas npaum li no, es noj cov taub hau noog ntxuag cov pleb ntsaum ua ib pluag noj xwb, wb yuav tsum npaj ko taw na, yog li na. Yog li tus niam thiaj mus nrhiav cov pleb ntsaum uas hais dhau los, ho tus txiv thiaj mus tua tau peb hnub, tau ib co noog ncwb noog ntxias liab ntau ntau los, mas muab cov cev tshem tawm, mas muab cov taub hau tseev coj los ua ib co fom, ces muab cov pleb ntsaum coj los ua cov mov. Ces tus phooj ywg ntawd nkawd tuaj txog, ces nkawd tias, Xiauj, kuv xaj kib ntej huam nub, hit kees hit fom, cov kab kiam ntaib lwm npob. Tus no yog tus phooj ywg Nplog na, mas nws hais li ntawd. Ces tus niam thiaj li mus rau mov tos txais tus phooj ywg no, nkawd ob niam txiv tuaj. Ua cas cov pleb ntsaum yog cov pleb ntsaum tiag tiag, tiam sis cov taub hau noog yog taub hau noog tiag tiag. Ces yog li no tus Xiauj Nplog thiaj tias, Xiauj, sib ncaim tav no, xav tias koj thoob tsib thiab koj tos nrog, koj muaj kev paub mus lawv deb, tab sis kuv cov lus kuv hais no, nws yog dab tsi koj tseem paub tsis tau meej, koj tseem paub tsis tau txog. Kuv qhia rau koj hais tias cov pleb ntsaum yog kuv tuaj yam Hmoob ces kuv xav noj mov kuam ib pluag pem Hmoob, ho cov taub hau noog yog kuv tuaj xyuas nej pem Hmoob mas kuv xav tias seb nej puas paub noj qwj, es kom nej khaws cov qwj coj los ua fom, es ua ib co mov kuam cej kuam xuas qab qab zoo rau peb noj ib pluag ua ke, vim rau qhov tias lwm yam peb noj los lawm. Yog li ntawd, txoj kev paub no vim hais tias yus paub tsis txog, yus hais tias lawv hu tuaj los yog sau ntawv tuaj hais tias pleb ntsaum ces yus txawm muab pleb ntsaum tiag tiag, ho yog taub hau noog ces txawm muab taub hau noog tiag tiag. Qhov no yog sib tuav tswv yim los puas yog tias sib sim tswv yim no na, sib sim txoj kev paub, sib tw tshawb txoj kev paub. Yog li ntawd dhau qhov ntawd mus tau tom qab, rov qab xyoo tom qab, ces lub 10 hli ntuj xiab plaws, nkawd ob niam txiv thiaj tias, Yog li no ob niam txiv phooj ywg Nplog, wb ua phooj ywg zoo npaum li no, ua cas nws lub tswv yim yuav zoo tag npaum? Yog li wb sim yuav mus xyuas nkawd thiab hais ib co lus, sau ib tsab ntawv mus rau nkawd hais tias, Xiauj, sib nrug ntev npaum li no, yuav nyiam laus nyiam, muaj 20 tawm lub xyoo los no, xyoo no wb ob tug yuav tuaj xyuas neb nawb Xiauj na. Yog li no Wb tuaj dab tsi wb noj tag, peb noj txhij noj txhua lawm, tiam sis wb tuaj txog, wb ob tug Hmoob tuaj saib koj, ces koj kiam kom tau ib co cua nab coj los hau ua zaub tsuag, wb yuav tuaj nrog neb noj ib pluag, peb yuav noj ib zaug noj ib pluag ua ke, ho yuav noj muab cov qe ntsaum taub coj los ua mov es peb noj ib pluag na, es mus kom uas wb tuaj xyuas neb kom peb tau noj ua ke ib zaug no na. Ces yog li ntawd nkawd mus nrhiav tau cov cua nab los txog muab tso lub phiab tsis paub ua noj. Ob tug Nplog ho muab cov cua nab coj los cia, lav ntsev cia, muab hau ua zaub tsuag, ho mus txog ces muab cov qe ntsaum coj los ua mov tso rau hauv lub fam tawb tib nta. Ces nkawd mus txog nkawd hais tias ob tug xiab Hmoob nkawd tuaj lawm ces ho yuav muab coj los ua rau rau sawv daws noj. Ces muab tus niam Nplog coj los rau rau, ua cas cov cua nab mas yoov ya ntog qeej tsis zoo noj hlo li, tiam sis cov qe ntsaum los yoov kuj ya ntog qeej thiab. Sawv daws los zaum txhij, tus xiab Nplog tias, Xiab, txog tav no koj mam tuaj, koj yuav noj qe ntsaum los ua mov, ho yuav noj cua nab los hau ua zaub tsuag, ces wb kiam tos neb lawm es los peb noj. Ces nkawd mam mus saib, ces nkawd hais tias, Au xiab, nyias muaj nyias laj lim, nyias muaj nyias tswv yim, nyias muaj nyias txoj kev paub, nyias muaj nyias txoj kev pom. Kuv yog xiab yuav tuaj yam koj, tsuas sib pom xwb zoo siab lawm, kuv tsis kom koj npaj cov no, cov no mas noj tsis tau. Cov cua nab yog cov taum teb nplej xwb na, es muab coj los hau ua zaub tsuag ntsws kua txob xwb. Ho cov qe ntsaum yog xav kom koj muab cov mov nplej caug nplej qab kua es ua mov nplaum zoo zoo los peb noj ib pluag ua ke xwb. Yeej vim yog hais tias nrug sib ncaim ntev lawm es thiaj li hais tuaj rau koj, lwm yam noj txhua lawm tiam sis peb nyob rau peb lub zos mas cov taum teb nplej ob hnub no tsis tau txi, vim hais tias mov nplej tshiab tsis tau siav es thiaj kom koj npaj cov mov nplej tshiab thiab muab cov taum teb nplej coj los hau ua zaub tsuag peb noj ib pluag xwb xiab. Yog li no tus xiab Nplog thiaj tias, Kuv xav hais tias kuv ntse kawg lawm, kuv paub kawg lawm, tiam sis cas zoo nkaus koj tseem zuag tshaj thiab kuv ntse los yuav tsis npaum koj txoj kev zuag, koj txoj kev paub. Nyias muaj nyias, wb ua phooj ywg yuav tau sib qhia txog txoj kev no. Mas peb ua leej tib neeg nyob, koj xav hais tias koj ntse nto pua, tab sis kuv tseem xav hais tias kuv ntse nto pua thiab. Koj hais rau kuv ces kuv ua los yeej tsis raug qhov koj nyiam, koj paub, ho kuv hais rau koj los koj yeej ua tsis tau qhov uas kuv paub thiab kuv pom. Ces yog li no peb ua leej tib neeg nyob ib tug yuav tau hwm ib tug, sawv daws sib hwm. Hais txog ntawm txoj kev paub, txoj kev ua neej nyob, nyias muaj nyias laj lim, nyias muaj nyias tswv yim, es hais txog kev sib tso daj tso luag, sawv daws tsis txhob muab ua kev chim, los puas yog tias tsis txhob ua lub ntsej sib tawv sai, tsis txhob mus mloog tus ub tus no hais, tsis txhob mus mloog luag haub luag ntxias, tsis txhob mus mloog lwm tus cov lus, mas thiaj tsis ua tau yuam kev li ob nqe lus uas hais los no. Tus phooj ywg Hmoob, tus phooj ywg Nplog ua phooj ywg zoo zoo, sib nrug ntev es muab cov lus no coj los txhab txhais ua tswv yim rau sawv daws, es kom sawv daws hnov cov lus no lawm, qhov zoo kawm kuj kawm mus cia tau siv, tiam sis qhov tsis zoo kawm los kuj nco cia tau ua ntxiv yus lub tswv yim, ua kev ceev faj, ua thooj faj lossis ua lub laj lim tswv yim rau yus tus kheej. Es koj yuav tau mloog kom tog tog thiab xyuas kom zoo zoo seb lawv nqe lus yog hais dab tsi pub rau koj, es ua ntej uas koj yuav mus ua txoj hauj lwm yuav tsum tau xav tso mam li mus ua, thiab koj yuav hais cov lus mus rau luag, koj yuav tsum xav tso mam li hais nawb tsoom me tub me ntxhais sawv daws. Nej cov uas tub ua kiv loj hlob tuaj mus yuav tau khaws cov lus li no ua kev ceev faj rau yus tus kheej. Lawv cov lus no kuv ua niam ua txiv yuav muab tso tseg rau qhov no, es thaum twg yog nej lub hlwb khiav tsis ceev, thiab nej lub hlwb khiav qeeb lawm yuav tau tshawb coj los ntxiv rau kom khiav ceev na tsoom me tub ntxhais sawv daws. Es peb mam rov qab sib ntsib dua na. Ntawm no yog ib cov lus cav pem ua si xwb, yog txawj mloog ces zoo siv, yog tsis txawj mloog ces xav luag ib tsaug xwb na cov me tub me ntxhais. Qhov no txuas ntxiv yuav muab tus tshuaj ntsuab uas peb cov niam cov txiv tau qhia tseg rau peb tau siv, hais tseg tso tseg rau hauv no, thiab nej cov me nyuam nyiam tsum thiab muaj qhov xwm txheej lossis teeb meem rau koj tus kheej zoo li qhov koj pom no uas kuv hais cov lus dhau no, koj tau siv seb puas pab tau koj tus kheej na. Xws li tus nroj kuv yuav coj nej saib tawm plaws tsis ntev tom ntej no yuav zoo li cas, nej tau saib txuas mus na cov me phooj ywg, cov me phooj ywg, cov me tub ntxhais hluas sawv daws. Yog nej pom lawm nej ua tib zoo mloog es nej thiaj paub siv. Kuv yuav muab qhia ob peb los qhov tseem ceeb rau hauv no es nej ho saib txuas mus es nej thiaj paub siv nawb mog. No yog cov nroj txaij uas muaj nqis tshaj plaws nyob rau hauv peb lub teb chaws Los Tsuas na, zoo tshuaj tshaj plaws na tsoom me kwv tij phooj ywg sawv daws. Cov nroj txaij no lawv neeg txawv teb chaws yuav nqis siab kawg nkaus. Mas ntawm no peb muaj chaw nrhiav thiab, nyob rau qhov khej peb lub zej lub zos. Yog leej twg ho paub ho pom hais tias lub teb chaws twg nej nyob lub zos twg ho muaj, peb toob kas yuav thiab na tsoom me phooj ywg sawv daws. Mas tus nroj txaij no peb Hmoob hu ua tus nroj kuab ci, tiam sis zoo tshuaj khov, yog hais tias koj yuav tau ib tug poj niam, koj ntshai tsam tsis muaj tub muaj ntxhais sib npaug, mas koj nco ntsoov, yog hais tias koj tus poj niam yuav muaj me nyuam rau lub hli tom qab yuav los no, yog koj xav kom koj tus poj niam yug tau ib tug me tub ntxim ntxim hlub los yuav los tuav koj caj ces lawm tom ntej, koj yuav tsum muab peb tsob coj los ua xyaw ib lub qe, cuaj tsob coj los xyaw peb lub qe, muab ua tau nplooj ua mauv zoo zoo, muab cub siav siav rau lub hli khib es koj tus poj niam noj ib lub hli kom noj uas peb zaug, ib hnub kom noj peb zaug, ces ib lub hli khib ntawd xam maj ua rau koj tus poj niam nws yeej xeeb tau ib tug me tub rau koj na. Ho lub hli tom qab yog lub hli khub, koj xav kom koj tus poj niam xyoo qab yug tau tus ntxhais, koj yuav tsum ua rau nws noj lub hli khub uas lub piv li lub 2 hlis mus txog ntua rau lub 10 hli, 12 hlis ntawd yog cov hli khub ces koj muab rau nws noj ib hnub peb lub qe, ib tsob, ib lub qe no ua peb tsob, cov tej tsob loj loj uas muaj peb nploog rau plaub nploog ntawd peb tsob tau ib lub qe, ua rau tus poj niam noj ces nws yuav xeeb tau tus me ntxhais lawm na. Lub hli khub nws noj nws xeeb tau tus me ntxhais, lub hli khib nws noj nws xeeb tau tus me tub. Yog koj tseem muaj txoj hmoo uas koj yug tau tub tau kiv thiab, mas hais li ntawd qhia rau koj tus uas mloog los yog nej cov me tub me ntxhais sawv daws. Qhov no yog hais tias muab qhia rau nej es nej khaws siv mus seb nej puas muaj txoj hmoo raws li uas peb hais qhia dhau los no na. Cov tshuaj no xab phaub li ntawd, ho yog leej twg ho mob lub ntsws es lub ntsws tsis zoo lawm, yuav dhau mus ua kab mob ntsws qhuav, koj nco ntsoov hais tias muab rhaub dej peb tug ua rhaub ib lauj kaub dej rau nws haus, ces nws tus kab mob ntsws ntawd yuav zoo mus na. Es ib tsoom me phooj ywg, vim hais tias peb cov niam cov txiv laus lawm thiaj muab qhia txog rau hauv no, es nej leej twg ho hnov los ho siv seb puas tau txais txiaj ntsig zoo. Qhov no yog muab qhia tseg rau kuv cov me tub me nyuam uas nyob tom qab lossis yog tias tsis tau paub, cov uas nyob deb es tsis mus cuag kws tshuaj tau, es tau siv pab rau nws txoj sia thiab nws lub zog thiab nws lub neej lawm yav tom ntej. Es hais qhia rau nej tsoom me tub me ntxhais hais tias peb yog niam yog txiv peb qhia tseg rau hauv no rau nej tau siv, es nej ho muab khaws coj mus siv thiab yog nej nyiam, nej xav tau los nej muab coj mus siv. Ho yog luag neeg txawv teb chaws yuav mas kim heev no na. Cov nroj no peb lub teb chaws thiaj muaj, es hais qhia rau nej paub li ntawd cov me tub me ntxhais. Nco ntsoov hais tias txiv qhia cov tshuaj no pub rau nej lawm, nej coj mus siv mas yuav txais txiaj ntsig zoo raws li txiv qhia na. Peb cov niam cov txiv thaum ub yeej qhia rau peb los dhau lawm, peb yeej siv dhau los lawm. Yog leej twg tau txais siv cov no, yog hais tias koj tus poj niam tsis muaj tau tub tau ntxhais sib quas ua ntu zus mus tus tub quas tus ntxhais, yog nej siv li kuv qhia dhau los no, yog tsis muaj thiab ces tu tsis nyog siab, yog tim nej txoj hmoo lawm na. Tiam sis yog nej txoj hmoo yeej zoo thiab es nej yeej muaj tub muaj ki nrog luag thiab, ces nej siv cov tshuaj ntsuab no xav maj sib hloov kev tu tub tu ki xws li tus tub quas tus ntxhais los mus na. Cov tshuaj no tus tub nco ntsoov hais tias koj xav yug tus tub koj yuav tsum noj lub hli khib, koj xav yug tus ntxhais koj yuav tsum noj kom ncaj lub hli khub, mas tau raws lub siab nyiam thiab lub siab xav tshaj plaws tsoom me tub ntxhais sawv daws. Es nco qab ntsoov mloog txiv cov lus qhia cov tshuaj no rau nej thiaj li pab tau nej. Yog hais tias koj tus poj niam txawm zoo nkauj thiab nquag npaum cas los yug tib co ntxhais xwb koj yeej xav yuav niam yau. Ho yog hais tias koj yug tau tib co tub xwb ho tsis muaj ib tug ntxhais li, koj kuj xav ntshaw ntxhais thiab ho txob niam yau thiab tsoom me tub sawv daws. Es nco qab ntsoov hais tias txiv qhia cov lus tsob tshuaj no pub rau nej cov me nyuam sawv daws lawm, koj tau mloog, koj yuav tsum khaws rau hauv lub siab hais tias thaum koj tus poj niam yuav xeeb tub, nco ntsoov ua rau nws noj, nco ntsoov nrhiav kom laib coj los ua rau nws noj, nws thiaj ua yog ib leej niam rau koj, ua txoj kev zoo siab rau koj, uas koj xav yug tub los yug tau, koj xav yug ntxhais los yeej yug tau, yog nyob tsob tshuaj no yuav pum los rau koj na, yog koj tseem muaj txoj hmoo.